السلام عليكم إخواني أخواتي متابعي قناة التحدي للتقنيات. إبراهيم يحييكم، إن شاء الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير وفي أحسن حال. نواصل على بركة الله في سلسلة الشروحات. اليوم إن شاء الله راح نشوفوا طريقة حذف الرسائل المتبادلة بين شخصين أو بين طرفين في الواتساب، وأقصد بذلك الحذف بالنسبة للجميع، لأن الواتساب يتيح لنا إمكانية حذف الرسائل إما بالنسبة للشخص المرسل وإما بالنسبة للجميع، ولكن هذه الأخيرة مقيدة بفترة زمنية محدودة، يعني إذا تجاوزنا هذه الفترة فلا يمكننا حذفها. ولكن الطريقة اللي راح نستعرضه لها اليوم إن شاء الله راح نشوفوا إمكانية حذف الرسائل ولو بعد نفاذ المدة الزمنية. نبدأ على بركة الله. Gestion WhatsApp PP. نروح الواتساب. WhatsApp PP. Bouton. Mohamed Tishabet 9h16 0h1. إذا عندي مراسلة بيني وبين الأخ محمد تشعبت، واللي نحييه بالمناسبة. Message zone de texte. Emote 0. Lire bouton. السلام عليكم أخي محمد. إذا هذه الرسالة. Aujourd'hui vos messages vocaux 1 seconde 9h16. اليوم أنت رسالة صوتية 1:02 9:16 صباحا. إذا هذه الرسالة كنت أرسلتها اليوم على الساعة 9 وما شفتش واش من دقيقة صباحا. Vos messages vocaux 7 secondes 10h35 distribués. وهذه أرسلتها بالأمس على الساعة 10:36 راح نشوفوا هل يمكننا حذفها بالنسبة للجميع. ندير ضغطة. Vos messages vocaux 7 secondes 10h35 distribués. الأولى عادية والثانية مطولة. راح نسحب إلى Les messages et les boutons. Hier. Plus d'options. Transférer. Supprimer. هنا حذف. Supprimer le message. إذا حذف الرسالة. Supprimer le message. Annuler bouton. هنا إلغاء. Supprimer pour moi bouton. هنا يعطيني حذف بالنسبة لي فقط، يعني لا يمكنني حذفها بالنسبة للجميع. WhatsApp PP. نشوف مع الرسالة الثانية. Transférer. Plus d'options. Bouton. Aujourd'hui vos messages vocaux 1 seconde 9h16. هذه هي اليوم على الساعة 9:16. نفس الشيء. Appui long aujourd'hui lire 0h à 9h16 envoyé. ضغطتين الأولى عادية والثانية مطولة، وسنرى هل بإمكاني حذفها بالنسبة للجميع. Lire. Il y a. Plus. Transférer. Supprimer. هنا حذف. Supprimer le message. نشوف الخيارات المتاحة. Supprimer. Annuler bouton. Supprimer pour moi bouton. الحذف بالنسبة لي فقط، يعني أعطاني خيار واحد فقط. إذا لحذفها بالنسبة للجميع سنرى الطريقة معا إن شاء الله. أول شيء راح نخرج من تطبيق الواتساب، نخرج ثم نضع الهاتف في وضع الطيران. Volet des notifications. Paramètres rapides. Jessie des bouton. Bleu. Ouvrir. Wi-Fi. Ouvrir. Flash. Lumineux. Silence. Capture. Mode avion désactivé sélectionné. إذا راح نخير وضع الطيران أول شيء، ثم نخرج من هنا. نذهب إلى الإعدادات. Google. Gestion. WhatsApp. Play Store. Paramètres. إعدادات. Paramètres. راح نروح إلى إعدادات التاريخ والساعة. Application. هي على حساب الهاتف، كل هاتف ومدخله. Paramètres supplémentaires. على هواتف الشاومي موجودة على إعدادات أخرى. Paramètres supplémentaires. Retour. Paramètres. Date et heure. هنا عندنا التاريخ والوقت. ندخل هنا. Date et heure. أول شيء. Retour. Date et heure. Date et heure. Utilisez la date et l'heure fournie par le réseau commutateur activé. هنا استخدام التاريخ والوقت الممنوح من طرف الشبكة، راح نعطلوه. Désactivé. أول شيء، ثم نضع ساعات وتاريخ إرسال الرسالة. مثلا أرسلتها على 9:16، أنا راح نزيد بعض دقائق فقط، نديرها 9:20. Commutateur. Date 15 heure midi 14. هنا راهي منتصف النهار و14 دقيقة. Définir l'heure. راح نغيرها، نديرها 9. Définir l'heure. 11 boutons. 11h, 10h14. 9h14. 11 boutons. 12, 13 boutons. 9h14. هنا 9. ثم نروح 14 zones de texte. دقائق. 15 boutons. Annuler bouton. نديرها 17. 9h14. 9h15. 15 boutons.
9h15. OK bouton. 9h16 bouton. 9h17. OK bouton. 9h18. 18 bouton. 9h18. OK bouton. 9h18. نزيد دقيقتين. 9h19. 9h19. OK bouton. 9h20. إذا 9:20. 008 bouton. 9h20. إذا هنا راهي الساعة 9:20. نضغط على أوكي أو 08 موافق. bouton. 09. 10 bouton. OK bouton. موافق. Date et heure. نشوفوا الساعة. Heure 9h20. إذا 9:20. راح نخرج من هنا Accueil bout. ثم نعود إلى تطبيق الواتساب. Vente. Recherche. Google. Gestionnaire. WhatsApp PP. واتساب. WhatsApp PP. أعود إلى المحادثة. Mohamed Tishabel. Mohamed. Message zone de texte. إذا نروح الرسالة الثانية. Emoji. 0. Lire bouton. دير ضغطتين الأولى. Aujourd'hui vos messages vocaux 0. Lire bouton. Vos messages. Les messages bouton. Hier. Plus d'options. Transfert. Supprimer. إذا هنا حذف. Supprimer le message. Supprimer pour moi bouton. Annuler bouton. إذا هنا ما تغيرش للأسف. Supprimer. WhatsApp PP. راح نغلق كامل تطبيق الواتساب. WhatsApp PP. Aperçu. RAM total. نغلق كافة WhatsApp التطبيقات ثم نعود إلى الواتساب. Mohamed. Aperçu. RAM total. أعود وأفتح WhatsApp PP. التطبيق. WhatsApp PP. Mohamed Tish. Mohamed. Message zone de texte. إذا راح 0 secondes écoulées. Emoji. 0 secondes. Aujourd'hui vos messages vocaux 1 seconde 9h16. إذا نحدد الرسالة ثم نذهب إلى غاية سيبريمي أو حذف. Important. Supprimer. Supprimer le message. Supprimer pour tout bouton. إذا كما راكم تسمعوا سيبريمي بورتو، حذف بالنسبة للجميع. هذه الإمكانية كانت غير متاحة. نضغط ضغطتين. WhatsApp PP. إذا حذفت الرسالة. راح نجرب مع الرسالة الأولى. Message vocal caméra joindre bouton. Vos messages vocaux. Aujourd'hui vous avez supprimé ce message 9h16 en attente. إذا هنا يقول لي لقد حذفت الرسالة بالنسبة للجميع. نروح الرسالة الأولى. 0 secondes. Lire bouton. Vos messages lire bouton. نسمعها. السلام عليكم أخي محمد، أنا بصدد وضع تجربة فقط، بارك الله فيك والسلام عليكم. 7 secondes. Lire bouton. Vos messages vocaux 7 secondes 10h35 distribués. هذه على الساعة 10:35، ولكن المشكل في التاريخ. Les messages et les appels. Vos messages vocaux. التاريخ هو تاريخ الأمس، يعني اليوم رانا يوم 15 أكتوبر، ولكن الرسالة أرسلت على أو في يوم 14 أكتوبر. راح نجربوا. Appuyons 0. Les messages. Bouton. الأولى عادي وثاني Hier. طوالة. Plus transfert. Supprimer. Supprimer le message. Supprimer pour moi bouton. إذا يعطي لي خيار حذف بالنسبة لي فقط. نفس الشيء أو نفس الطريقة راح نخرج من هنا. WhatsApp PP. نخرج من هنا. WhatsApp PP. نغلق كافة التطبيقات. Aperçu. RAM. ثم نفتح الإعدادات. Gestionnaire. WhatsApp. Les paramètres. إعدادات. Paramètres. التاريخ والوقت. Mode de protection de la base. Application. Paramètres supplémentaires. Paramètres supplémentaires. إعدادات أخرى. Paramètres. Date et heure. التاريخ والوقت. ندير ضغطتين. Date et heure. ثم نغير التاريخ والساعة، لأنه رسالة اليوم كانت بنفس التاريخ، ولكن رسالة الأمس كانت بتاريخ الأمس، يعني يوم 14. Retour. Date et heure. Date et heure. Utilisez la date. Commutateur. Date 15 octobre 2021. إذا أول شيء نغير في التاريخ. 15 octobre 2021. 15 أكتوبر راح نرجعها ولا نغيرها إلى 14 أكتوبر. 14 boutons. ندير ضغطتين 14 zones de texte. ثم نضغط على موافق. 13 boutons. Jeu 4. OK bouton. Date et heure. إذا نشوفوا. Heure. Date 14 octobre 2021. إذا 14 أكتوبر 2021. ثم نغير الساعة إلى غاية 10:40، لأنه الرسالة أرسلت على 10:36. Heure 9. Fuseau horaire. Utilisez le fuseau. Heure 9h23. Définir l'heure. 09 zone de texte. 10 boutons. إذا 10. 09 zone de texte. 11. 24 boutons. ثم نضع الدقائق على 40. 24 boutons. 23 zones. 10h27. 31 zones de 32 boutons. 32 boutons. 39 zones de 40 boutons. إذا نشوفوا. 39, 20, 11 boutons. 10 08 boutons. Définir. 10h40. إذا 10:40. Définir l'heure. OK bouton. نضغط على موافق ولا أوكي.
Fuseau, heure 10h40. إذا 10:40. ثم نعود إلى الرسالة المرسلة، يعني نخرج من هنا، Accueil bouton. نعود إلى تطبيق الواتساب، Google, gestionnaire, WhatsApp. ثم WhatsApp. أفتح المحادثة. Bouton. Mohamed Tish. Message zone de texte. إذا أعود إلى الرسالة الغير Emoji مكتوبة، 15 0. Lire vos messages. Lire bouton. ندير ضغطتين، الأولى عادية والثانية مطولة. Vos messages vocaux. Les messages. Bouton. Aujourd'hui. Plus de transfert. Supprimer. إذا هنا حذف، ضغطتين. Supprimer le message. نشوف الخيارات. Supprimer le message. Supprimer pour moi bouton. إذا هنا حذف بالنسبة لي فقط، Annuler bouton. Supprimer pour tout bouton. هنا يعطيني الحذف بالنسبة للجميع، ندير ضغطتين. WhatsApp. إذا نشوفوا Message caméra boot. Joindre boot. Message emoji boot. 15 octobre. Vous avez supprimé ce message 10h35 en attente. إذا هنا حذف الرسالة الأولى. Les messages et les appels sont chiffrés. Oh, Vous avez supprimé ce message 10h35 en attente. راح نخرج. WhatsApp. نخرج كامل من الواتساب. أعيد WhatsApp. الدخول. WhatsApp. Boot. Mohamed Tichab. Message zone de tête. Joindre boot. Caméra. Message. Revenir en haut de la page. 15 octobre 2021. Vous avez supprimé ce message 9h16. WhatsApp. إذا هكذا راح نرجع ولا أنزل Volet des وضع notifications. الطيارة. Paramètres. Écran. Mise. Telegram. Mode avion activé. راح نحي وضع الطيران، Volet des notifications. ثم أعود إلى إعداد التاريخ والوقت. Gestion. Place. Paramètres. Paramètres. إعدادات أخرى. أولا Google. Contenu. Fonctionnalité. Bien-être. Paramètres. Paramètres. Dateur. Dateur. Utiliser la date et l'heure fournie par le réseau commutateur désactivé. إذا هنا راح نرجع استخدام الوقت والساعة ولا التاريخ والساعة عن طريق الشبكة، Activé. نفعلها لتعود الأمور Paramètres إلى مجاريها. Paramètres. نشوف الساعة الآن. Vendredi 15 octobre. إذا الجمعة 15 أكتوبر، Heure actuelle 12h22. منتصف النهار و22 دقيقة. Gestion. WhatsApp. ندخل إلى الواتساب. Boot. Mohamed Tichab 16 octobre. Message zone de. Aujourd'hui vous avez supprimé ce message 10. Vous avez supprimé ce message midi 15. إذا حذفت الرسائل كليا للجميع. هذه هي الطريقة، إن شاء الله يكون الشرح مفهوم، وإلى الملتقى إن شاء الله، ولا تنسونا من صالح دعائكم، والسلام عليكم. Accueil bouton.